A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo mienh nyei maengc naaic, ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux mbuo ganh yiem se mv guen taux mienh, mienh nyei sic yaac mv guen taux mbuo. Mv baac za'gengh zien nor, mbuo yietc laanh yietc laanh mienh naaic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo oix zuqc guen caux mienh, oix zuqc caux mienh jiu tong nyei jauv nyei, mv zeiz mbuo ganh yiem. Mienh yaac mv zeiz mienh ganh yiem orqc. Mv gunv mbuo yietc laanh yietc norm biauv, yietc laanh yietc norm laangz, fai yietc laanh yietc norm dorngx, mv baac ndongc haaix zungv maaih nyungc mbuo zungv oix zuqc caux ninh haaix jangx caeqv mv cuotv nyei wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo gorngv muonc taux naaiv deix jauv nyei, mv baac ih zanc mbuo beiv dangh mbuo nyei mienh waac caux jiex kaeqv waac orqc. Mbuo gorngv hauh fai haux, hengx, hengx hopv diuv, hengx nziaauc, hengx mingh naaiv mingh wuov. Mbuo gorngv hauh. Hauh se jangx benx mbuo lengc jeiv nyei oix haic, za'gengh oix zoux haic nyei sic wuov nyungc orqc. Liuz nor, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hnangv haaix nor yaac maaih la'kuqv, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv hnamv ndongc haaix yaac gengh zien longx. Ziouv gengh hnamv yie, njoux yie zingh buangv ninh maengc, njoux yie ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv yie nyei maengc, maiv gunv yie se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu mbuox yie, maiv duqv zuov buangv ziangh hoc, faanh yie goiv hnyouv zipv ninh, ninh haih dorh yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv haaix nor Ziouv nyei waac gengh longx nyei, zien gauh maiv maaih dorngx beiv, fingx yaac gengh Ziouv waac gengh gauh. Singx Lingh yiem hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv haih guangc yie, ninh hnamv yie norm-norm ziangh hoc. Yie gunv ziec zuqc hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie, sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv Ziouv corc korv-lienh, faanh yie bungx hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie zueiz yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv ziouc corc korv-lienh, faanv yie bun hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh, mbuo naaic yiem naaiv seix zaangc, mv zeiz mbuo ganh yiem, mv zeiz mbuo ganh nduqc laanh mienh, yaac mv zeiz mbuo ganh nduqc buonc mienh, fai nduqc fingx mienh, nduqc laangz mienh, nduqc mungv mienh fai nduqc saengv mienh, nduqc norm guoqv. Mv baac mbuo maaih ziex norm guoqv nyei oc yiem naaiv lungh ndiev. Ziex norm guoqv mbuo maaih zoux saeng-eix maaiz maaic, meih tengx yie, yie tengx meih. Mbuo yaac maaih cie, maaih cie ndaix jiex mingh jiex daaih, yie haih mingh meih dorngx, meih haih daaih yie nyei dorngx. Mbuo mienh yietc laanh mienh, mv baac mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv. Mbuo yaac maaih a'nziaauc doic, mbuo maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, juangc biauv nyei mienh, dongh mbuo zanc-zanc oix zuqc jiu tong, zanc-zanc oix zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih haaix nyungc yie naaic meih, meih dau yie, yie mbuox meih, meih mbuox yie. Maaih deix mienh hnamv daaih, yie ganh nyei sic se mv guen duqv zuqc mienh. Mienh nyei sic yaac mv guen taux yie. Gengh zien norm, mv guen camv yaac zuqc guen zoqc, weic zuqc mbuo juangc jienv dorngx yiem zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo juangc jienv dorngx yiem nor, mbuo ziang naaic oix zuqc buatc, oix zuqc haiz, oix zuqc hiuv. Maaih deix haaix jangx mienh maaih nyaanh nyei mienh maaiz ga'naaiv nyanc, maaiz ga'naaiv hopv. Ninh mbuo dorh jienv mingh nziaauc, ninh mbuo ganh nyanc baac hopv baac, ninh mbuo la'guaih zoi guangc jienv ndau ga'ndiev ndau fai guangc ndau jauv-hlen. Naaiv se dongh nyanc wuov dauh mienh. Liuz ninh aeqv mingh mi'aqv. Mbuo yiem njiec nyei mienh, mbuo buatc jauv leiz-hlopv, buatc la'fapv buangv ndau ndau nzengc. Naaiv ninh mbuo zoux nyei sic guen duqv zuqc mbuo mi'aqv zeiz nyei saah. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo juangc laangz nyei mienh, mbuo nyei biauv-hlen, biauv-ndiev nyei mienh, biauv-menc nyei mienh, lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih mbui, jiez sin nziouv nyei daaih mv baac haiz gorngv waac yaac mbui. Zoux haaix nyungc bei maaih deix haiz bungx plorqv nyei, maaih deix haiz qungx qom nyei, dangh haiz nqauz naaiv nqauz wuov, zoux mbui nyei ndanc mbuo. Maaih deix mbuo mv gaengh nyie mv baac haiz mbui ndanc zuqc mbuo nyie daaih. Maaih deix mienh ndamv muonz ndamv seix gorngv waac mbui, mbuo bueix njormh mv baac dangh zuqc ndanc nyie daaih. Naaiv se mienh gorngv waac mbui. Maaih deix mienh lungh ndorm nziouv jiez sin daaih bungx nzung fai baaux nzung, fai ndau nauc-nauc nyei heuc haeqv mbuo. Naaiv se mv zeiz gorngv mv guen taux mbuo orqc. Ninh guen nyei weic zuqc mbuo haiz mi'aqv. Hnangv naaic mienh gorngv nyei waac mbuo haiz, mbuo zoux nyei mienh haiz. Ziex nzunc maaih deix mienh haiz mv baac zungv hiuv gorngv naaic ninh zoux haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo jiex jauv nyei mienh, maaih deix mbuo ndeic nitv doic fai biauv nitv zuqc doic, haiz maaih ga'naaiv zueiz, ga'naaiv huv dongh mbuo buatc nyei, mbuo forqv nyei. Ziex nzunc mienh nyei lomh miu, mienh nyei juv ciouv daaih haih ngaatc mbuo. Maaih deix mbuo ganh yungz juv, mbuo gaav laaic mbuo nyei juv mv guen zuqc mienh. Mv baac se gorngv meih nyei juv ciouv aengx haih ngaatc mienh nor, laaix naaiv haih cuotv sic meih yaac zuqc mingh ziux goux mangc mienh, zuqc aengx jaauv mienh tengx zorc baengc. Maaih deix mienh yaac haaix jangx mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem, liuz mv baac fu'jueiv ca'bouc mingh jiuv zuqc ninh mbuo ga'naaiv waaic. Maaih deix mingh torngv zuqc jauv, mingh torngv zuqc mienh. Maaih deix mbuo zouv nyei ga'naaiv mbuo haiz ndaang hnangv mbuo maaih deix mbuo caauv fanh ziu, caauv lai nqaai daaih, fanh ziu qorqv zuqc ga'hlen nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv nyei biauv yie ganh zouv, yie ganh yiem naaiv caauv, mv guen taux mienh, yie ganh yiem naaiv zoux. Mv baac laaix mbuo yietc dauh mienh caauv fanh ziu, mv daan mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv qorqv nzengc, ciuv nzengc hnangv. Maaih deix qorqv taux ziex norm biauv nyei, ziangh norm laangz mienh haiz fanh ziu qorqv zeiz nyei saah. Naaiv se bun cing gorngv mbuo mienh nyei maengc mbuo mv haih bun nqoi. Ziex nzunc mbuo zoux nyei se hoic zuqc mienh. Ziex nzunc mienh zoux nyei yaac nyauv zuqc mbuo nyei. Mv baac naaiv se mbuo benx mbu'ndongx nyei sic, mbuo zuqc laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maaih ziangh hoc mienh zoux daaih bun mbuo haiz mv buangv eix. Mv baac mbuo mv haih nanv jienv norm dorngx, mbuo mv haih gorngv yie mv zoux nyungc sic. Nqa'haav hingv yie mv zoux, aav dangh dieh hnoi meih qiemx zuqc nyei ziangh hoc meih zoux ni? Meih zoux daaih yaac ndanc zuqc ninh mbuo nyei. Fai meih gengh mv zoux, meih nyei fu'jueiv, meih nyei hmuangv doic zoux ni? Ninh daaih zuqc ndanc zuqc mienh nyei, zeiz nyei saah? Ziex nzunc mbuo zuqc ging dongz se laaix zuqc sin-hlen nyei mienh. Hnangv nor Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mbuo zuqc laanh tengx laanh juangc jienv yiem, laanh oix zuqc bieqc hnyouv laanh. Laanh oix zuqc ceix laanh nyei hnyouv, ceix laanh nyei hnamv nyei jauv bun ninh gunv zoux gunv longx jienv mingh. Ziex nzunc dongh wuov mienh zoux nyei, mbuo haiz hoic zuqc mbuo. Aengx maaih deix dongh wuov mienh zoux nyei yaac tengx duqv zuqc mbuo yaac maaih, zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax loz-hnoi mbuo yiem mbong fai mbuo yiem lomc nyei ziangh hoc, maaih deix mienh yiem zuqc wuov jiex gorn wuov jiex ndoqv, ndoqc nyuonh wuov bung, maaih deix yiem zuqc mv ndiev bung. Meih ganh hnamv mangc gaax, maaih deix mienh yiem jiex bung comx wuom, wuom njoqc. Mbuo nzox ga'naaiv mbuo nzaaux sin, ninh torngx jienv yietc taux mv ndiev hingv nyei mienh. Ndiev hingv nyei mienh buatc. Naaiv mbuo laaic zoux mbuox mv guen zuqc mienh, mv baac guen zuqc nyei oc. Mv gunv mbuo yangh nyei jauv, mbuo yiem nyei biauv, mbuo gorngv nyei waac yietc zungv se ndanc duqv zuqc mienh nyei, weic zuqc mbuo mienh se mv zeiz mbuo ganh yiem. Ziex nzunc gu'nguaaz benx mbuo gu'nguaaz, mbuo ganh dorh mbuo ganh nduov. Mv baac se gorngv ndamv muonz ndamv seix gu'nguaaz mv njormh, gu'nguaaz nauc nauc nyei nyiemv, qiex yaac mbui, naaiv ndanc zuqc mienh nyei, zeiz nyei saah? Mv zeiz ndanc yietc dauh, mv zeiz gorngv yietc biauv mienh, ndanc ziex biauv mienh yaac maaih. Liemh mbuo nyei hmuangv doic ziangh biauv mv dunh njormh. Naaiv mbuo gaav laaic zoux mbuo ganh bingx jienv zorqv buang jienv nzuih baengx aeqv, ndanc mv zuqc mienh fai? Ninh daaih zuqc nyei orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz-doic, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mv dungx hnamv taux mbuo zuqc mienh buonc. Mbuo zuqc jangx taux mienh. Hnamv mangc gaax mienh hnangv deix nor hnamv, hnamv mangc gaax mienh hnangv deix nor mangc, mienh buatc hnangv deix nor, mbuo mv zeiz ei mbuo ganh oix nyei hnangv orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muoz dorn nzung ndaangc oc. Haaix norm hniev jiez sin daux gaux caux Ziouv, gueic jiex caux buo jiex caux muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo mienh nyei maengc se mv zeiz mbuo ganh. Nzunc baav mbuo caauv lai ndaang, lomh nzoih mienh yaac tengx jienv mbuo hnomv, haiz ndaang gauh daaix kuv nyei. Hnangv mbuo maaih deix mienh jiex jauv haiz mienh daux orv gorngv, Ov, ih muonz haiz nzaeng mbui duqv maac nyei niaa. Aav dangh daaih gorngv gouv gaax. Mbuo dorh deix orv mienh yaac haiz mi'aqv, mienh yaac hiuv mi'aqv. Hnangv naaiv nor mv maaih haaix nyungc haih bingx jienv benx mbuo ganh nyei buonc. Yiem Ging-Sou yaac gorngv taux ndo waac Mose nyei dorc, Mi^li^am. Ninh gorngv waac ziqc zuiz ninh nyei nauz, Mose. Ninh gorngv nyei jauv se mv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh caux Mose gorngv waac, nqemh mv caux ninh mbuo gorngv waac. Liuz ninh mangc faix ninh qiex jiez. Liuz Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, dingc haaix nyungc bun ninh butv gomh huv baengc, bun ninh butv daaih ziangh sin baeqc nzengc, ndopv waaic nzengc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix zuqc yiem deic-bung-huaang yangh jauv go nyei, oix mingh taux dongh Ziouv laengz jiex wuov norm deic-bung. Ninh mbuo mingh mv gaengh taux, taux ndaamv-jauv Mi^li^am aengx hnangv naaic gorngv deix waac, benx ziqc zuiz nyei waac. Ninh hnamv jienv ninh gorngv bun Mose, mv baac Tin-Hungh haiz mi'aqv. Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Liuz oix zuqc aengx guangc ziangh hoc yiem naaic lauh nyei, weic zuqc ninh butv baengc daaih mv haih mingh haaix, ninh zuqc cuotv huaav ga'nyiec mingh ziqc laatc, cuotv huaav ga'nyiec ziqc laangz mingh yiem. Mose ninh buatc ninh dorc hnangv nor, ninh korv-lienh. Ninh yaac tengx ninh nyei dorc daux gaux, tov Ziouv guangc ninh dorc nyei zuiz. Ninh yaac guangc ninh dorc nyei zuiz, ninh mv longc ninh dorc nyei zuiz. Tov Ziouv guangc, yaac tov Ziouv zorc ninh nyei dorc longx daaih. Mv baac dongh ninh mbuo oix zuqc guangc ziangh hoc, zorv ziangh hoc yiem naaic se laaix yietc laanh mienh zoux zuiz. Laaix Mi^li^am gorngv nyei waac ziqc zuiz liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc bun ninh butv naaiv norm baengc daaih. Hnangv naaic I^saa^laa^en nyei ziangh guanh mienh, yietc norm guoqv nyei mienh, mv haih cuotv jauv mingh haaix, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc yiem wuov zuov. Tin-Hungh gorngv oix zuqc zuov 7 hnoi, yiem wuov ga'nyiec liuz, nyungc-nyungc longx daaih liuz heuc aengx jiez gorn cuotv jauv. Hnangv naaic Mose fih hnangv nyei, ninh daux gaux liuz, ninh yaac oix zuqc tengx jienv liuz nor, zuov, heuc baeqc fingx yietc zungv zuov taux nyei dorc longx daaih cingx daaih mingh. Mbuo mienh ziangh seix yaac oix zuqc caux mienh camv yiem. Mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc nyauv mienh camv. Se gorngv mbuo maaih dauh mienh yiem mv longx, mbuo ziangh norm laangz mienh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv dauh mienh mv longx, mbuo yaac zuqc tengx jienv mangc, tengx jienv mingh mangc gaax orn ninh mbuo bieqc Ziouv nyei hnyouv. Se gorngv maaih mienh yietv ndortv fai jiex seix, maaih mienh za'gengh daic yietc ndau, mbuo juangc laangz nyei mienh yaac oix zuqc caux jienv mingh, zeiz nyei saah? Tengx jienv mingh houc norm yinh, tengx jienv mingh mbienx ninh mbuo bieqc Ziouv, tengx jienv mingh zoux taux sung, zoux taux dorh mingh guangc, zoux sung mingh nzuonx daaih, mbuo corc oix zuqc aengx mingh caux ninh mbuo nziaauc. Mv gunv mbuo daic njiec ndau, mbuo gaav laaic zoux mbuo daic liuz sung aqv, longx aqv, mv zuqc nyauv haaix dauh, mv benx haaix nyungc aqv. Mv baac meih daic njiec ndau, meih daic zuqc aengx nyauv laangz zaangc mienh biopv meih. Naaiv mbuo hnangv deix mingh caeqv duqv ndutv, zeiz nyei saah? Hnangv naaiv nor bun cing gorngv mbuo mienh ziangh seix yaac zuqc nyauv mienh, daic mingh yaac zuqc nyauv mienh. Mbuo daic mingh mienh daaih mbuo nyei yinh, maaih deix koi cie daaih, mbuo nyei dorngx mv maaih dorngx dingh cie fai maaih yaac mv gaux. Mbuo zuqc mingh nyauv laangz zaangc mienh nyei gaengh ndaangc, mingh nyauv laangz zaangc mienh nyei biauv-ndiev, nyauv laangz zaangc mienh nyei biauv-qangx bun mienh dingh cie. Fai mbuo zuqc aengx lorz ninh mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv mbui nyei daaih, mbuo gorngv waac ziangh hoc ziangh norm laangz mienh ndanc nzengc, mienh gox mienh fu'jueiv gu'nguaaz yiem haaix yietc zungv oix zuqc ndanc nzengc. Mbuo yietv dongz sin oix maaih yinh maaih wuic nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc nyauv laangz zaangc nyei mienh, oix zuqc nyauv mbuo ganh nyei muoz-doic cien-ceqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh nyei maengc mbuo oix zuqc za'gengh juangc jienv yiem longx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, laanh za'gengh oix zuqc ziux goux laanh, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Zoux nyei nyungc-nyungc se weic bun mienh duqv longx, mv zeiz weic yie ganh duqv longx. Weic zuqc mbuo ziangh mv zeiz kungx ziangh weic mbuo ganh, zeiz nyei saah? Hnangv naaiv nor, mbuo mangc longx nyei nor, mbuo buatc gorngv Ziouv nyei en za'gengh camv. Weic naaiv mbuo oix zuqc caux mienh yiem. Mbuo mangc mbuo zuangx njiec ndau nyei ga'naaiv nyim gaeng-zuangx lo haaix, se gorngv mbuo mangc longx gorngv naaiv Ziouv bun mbuo daaih, weic bun mbuo haih mingh taan taux ganh dauh mienh. Mbuo zuangx nyei nyim njiec yietc norm, mbuo duqv daaih yietc joih, duqv daaih yietc zungh, yietc zungh aengx duqv ziex norm biouv, aengx duqv ziex torngx ziex baan, weic mbuo haih maaih duqv gaux nyanc, maaih gaux longc liuz aengx maaih daaih taan taux ganh dauh mienh. Hnangv nor nor, mienh muoz-doic, mbuo yiem seix zaangc mbuo mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Yie duqv longx, yie duqv nyanc beuv, yie duqv hopv beuv, yie duqv nyungc-nyungc nyei ga'naaiv gaux aqv. Yie mv maaih hnyouv jangx taux mienh. Yie mv maaih hnyouv buatc taux mienh qiemx nyei ga'naaiv. Mbuo njipv jienv m'zing la'guaih yiem. Se gorngv mbuo hnangv nor yiem se tengx mv zuqc mienh, mbuo hoic jienv mienh nyei. Mbuo gaav laaic zoux mbuo mv mingh nyauv mienh nor ziouc mv hoic mienh, mv baac gengh zien hoic jienv nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo zoux nyei sic bun mienh mangc, bun mienh buatc, bun mienh kouv. Ziex dauh mienh mbuo mangc gaax ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo hnamv jienv mv mingh caux mienh, ninh mbuo ganh yiem, mv baac m'daaih zuqc yiem jienv norm laangz nyei, haaix dauh yaac buatc nyei. Dangh meih zoux gong, meih maaih haaix nyungc da'piatv mv duqv mbuo juang laangz mienh oix zuqc tengx jienv. Hnangv naaic mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac mbuo hnamv longx, mbuo zoux daaih naaiv se haaix dauh duqv longx. Se gorngv kungx mbuo ganh hnangv nor, naaiv se benx njapv nyei hnyouv, hnyouv hepc nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc jangx taux ga'hlen nyei mienh, jangx taux ga'nyiec nyei mienh, dongh waac ninh mbuo nitv fatv mbuo nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih longx nyei ga'naaiv mbuo bun nqoi, oix zuqc tengx oc. Hnangv nor jangx taux ninh mbuo gorngv taux maaih buonc mienh, ninh mbuo zuangx jienv biouv liuz, ninh mbuo nyei biouv se zuangx jienv laatc, ndau waac laatc ga'hlen liuz, mbuo nyei biouv naaic za'naaic ninh nyei nquaah la'haaix za'naaic cunv bieqc wuov buonc mienh nyei biauv. Wuov buonc mienh mv zuangx biouv, ninh mbuo yungz jai ndau jaux daaih maaic nyaanh. Hnangv naaic nor, yungz jai wuov buonc mienh ninh buatc waac zuangx biouv buonc mienh nyei biouv lamz liuz aqv, mingh taux ninh mbuo nyei laatc gu'nyuoz maengx. Ninh buatc maaih biouv nyei, ninh za'naaic gaeqv biouv nyanc. Gaeqv liuz biouv nyanc, ninh gaeqv nyei ziangh hoc mv buonc mienh nyei fu'jueiv buatc, ninh nzuonx daaih mbuox ninh nyei die, Aa die, wuov buonc mienh gaeqv mbuo nyei biouv aeqv. Ninh nyei die gorngv, Orv, hnangv nor. Liuz ninh laaic zoux ninh die oix hemx wuov buonc mienh mv bei. Mv baac ninh nyei die nzuonx daaih, aengx dorh jienv longh mingh, dorh jienv biaav mingh taux biouv-gorn ceiv biouv, gaeqv duqv i ziex norm biouv daaih dapv jienv norm ndaan, dapv jienv norm longh. Liuz hengx mingh bun ndau waac hnangv maengx buonc, dongh waac yungz jai wuov buonc mienh wuov. Ninh mingh taux mbuox buonc mienh, O, nyei biouv camv nyei, kuv nyei, yie dorh daaih bun deix meih nyanc. Liuz ninh zorqv biouv bun, zorqv i ziex norm biouv bun jienv buonc mienh. Liuz i ziex hnoi, m'buonc mienh aengx zorqv yietc longh nyei jaux dorh daaih bun buonc mienh, gorngv, Nyei jai ndau jaux camv nyei, yie dorh daaih bun deix meih nyanc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv wuov dauh zuangx biouv wuov buonc, ninh hiuv duqv gorngv wuov dauh nimc ninh nyei biouv, ninh qiex jiez ninh hemx fai ninh da'eix hemx baamz yiem biauv gorngv nor, mbuo hnamv daaih mv deix i buonc mienh haih benx doic nyei fai? Mv haih aqv. Ziouc wuov benx win-wangv mi'aqv. Ninh nyei dorn naaic gaax ninh, Aa die, ziouc hungh ga'naaiv mv gorngv ninh mbuo mv hemx ninh mbuo, ninh mbuo nimc mbuo nyei biouv. Ninh nyei die gorngv, O, mbuo mv hemx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gaeqv nyanc horpc nyei. Nziex ninh mbuo za'gengh mv maaih biouv nyanc. Se gorngv ninh mbuo mv maaih biouv, ninh mbuo ngorc, ninh mbuo oix nyanc, mbuo zuqc gaeqv dorh mingh bun ninh. Liuz nor mbuo dorh i ziex norm biouv mingh, mv baac mbuo duqv yietc longh nyei jauv-jaux daaih, yaac duqv jiu doic mi'aqv. Naaiv se benx longx nyei jauv zeiz nyei saah? Mbuo zuangx ndiangx zuangx biouv yaac haih mingh lamz zuqc mienh, mv baac ninh mbuo haih zoux duqv daaih benx kuv doic nyei. Mbuo ganh mangc gaax, mienh zuangx nyei ga'naaiv maaih deix louc taux mbuo dorngx, mbuo qiex jiez mbuo pitv guangc. Maaih deix mienh qiex jiez daaih mbuo yiem ndeic-nqenx, yiem mbuo nyei laatc, yiem mbuo gaengh ndaangc, mbuo haih zoux ziex nyungc dongh waac caux mienh zungv oix mangc hmien nyei mienh. Mv baac mbuo oix zuqc ginv zoux dongh horpc nyei jauv. Dongh wuov dauh mienh ninh zoux horpc mi'aqv, weic zuqc ninh ginv caux wuov dauh zoux doic. Da'faanh wuov dauh gaeqv biouv nyanc bun cing gorngv wuov dauh ngorc oix nyanc biouv, mv baac ninh biauv mv maaih biouv, ninh ziouc gaeqv dorh mingh jiu doic. Naaiv se zoux duqv longx, zoux duqv horpc nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo la'kuqv, la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx buangh huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-Fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx bun la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.